Tänapäeval on tehnoloogial meie elus tohutu suur roll, kuid kui palju mõtleme me selle peale, et igasugune tarbimine toob kaasa lisasurve meie keskkonnale? Kuidas siis teha nii, et me ei peaks tegema järeleandmisi endale nii armsaks saanud tehnoloogilistes hüvedes, aga ei unustaks ära ka keskkonnasäästu? Esmalt see on sammud Telia klienditeenindusse, et esitada just see sama küsimus. Kuidas vähendatakse siin meie tarbimisega seotud jalajälge? Telia arendab paperivaba esindust, kus siis kõik lepingud allkirjastatakse ekraani peal. Ja klient näeb neid lepinguid ise teeninduses, ehk siis paperil me neid kliendile välja ei printi. Lisaks me kasutame pakendeid korduvalt. Kõik pakkastid, mis esindusse saabuvad, lähevad ka uuesti taaskasutusse, kas klientidele või siis meie sisesteks kaubasaadetisteks. Ma arvan, et Telia klienditeenindusse tuleb inimene enamasti ikkagi siis, kui ta soovib endale uut telefoni või mõnda uut seadet. Mida on korrektne teha vanade asjadega? On erinevaid võimalusi, kui seade on kasutuskõlblik, siis võtta see esindusse kaasa. Me hindame siin selle ära ja selle võrra saab odavamalt uue seadme osta endale. Vana seadme me taaskasutame, see puhastatakse, remonditakse ja läheb teisele ringile uuesti kasutusse. Kui seade nüüd on sellises seisukorras, et seda ei ole võimalik enam kasutada, siis samuti tasub see seade meie juurde kaasa võtta, et sel juhul me selle utiliseerime ja see läheb varuosadena või siis materjalina uuesti kasutusse. Eestis keskmiselt kasutatakse telefone 2 aastat. Et meie sooviks oleks, et see aeg oleks pikem. Seega on meil mugavad võimalused seadmete remonti saatmiseks. Tihti piisab sellest, kui vahetada aku või mõni väike detail seadmel ja see kestab aastaid veel. Üks asi on tehnika tarbimine eraklientide seas, mis saab aga siis, kui on vaja välja vahetada näiteks terve ettevõtte töötajate masinapark ja korraga jääb üles 100 arvutit. Sageli jõuavad need Green IT kätte. Seade jõuab meieni. Meie viime ta nii-öelda oma lattu, puhastame ta, vaatame, mis seisukorras ta on, proovime teda aidata järgmisele elule. Kas me müüme selle seadme edasi või paneme ise oma kuskile kasutusse. Kui siin jääb mingisugune arvuti IT-töötajale notiks, siis tegelikult kellegi võiks see väga õnnelikuks teha ka siin Eestimaal. Jaa, me tegelikult üritamegi hästi palju ära kasutada Eestis. Meil on haridussektorisse, üritame panustada, omavalitsused tellivad ka, ütleme, kasutatud arvutid. Me ootamegi, et tegelikult eestlased rohkem võib-olla taas kasutaksid seda. Et täna on kuidagi väga palju tendentsi selles, et uue Euroopa rahastuse baasilt võetakse siis kogu aeg uusi seadmed ja isegi mitte rendita, vaid lihtsalt ostetakse ja siis ta ei ole enam selles elutsüklis ka. Kas mingi protsente saab ka välja tuua, et kui palju seadmeid läheb prügikasti mingil põhjusel? Ja kui palju saab uue elu? Jaa, meie pigem prügikasti üldse seadmeid ei tahaks panna. Et meil on kuskil 99% lähebki järgmisel omanikule. Ja 1% on tõesti selline, kus see seade on nii defektne või on ta meie enda poolt siis turvakaalutlustel purustatud, et ta põhimõtteliselt enam edasi kuskile ei jõua kui ainult siis komponentidena. Ma võtan kohe kellegi vana iPhone'i, kust kõiki andmeid ei saa ära kustutada ja seetõttu pean ma selle telefoni puruks lööma. Siin on kasutaja lohakus. Et tegelikult kasutajad saavad ise seda nii-öelda kaasa aidata, et oleks võimalikult keskkonnasõbralik ka edasine kasutus. Et kui nüüd kasutaja tõesti iPhone'i näiteks salasõnu ei tea või ei ole korralikult resetitud, siis kahjuks meie peame selle seadme ära lõhkuma, et sealt nii-öelda infot enam ei lekiks. Aga meie eesmärk võiks olla see, et enamus seadmed, mis meie kätte jõuavad, saavad järgmise elu, järgmise omaniku. Võt siis, me oleme praegu rääkinud rohkem vanadest seadmetest, aga tegelikult tekib ühes telekommunikatsiooni ettevõttes veel väga palju erinevat prügi. Et mis prügidel veel tekib? Võib-olla kas või alates siis vanadest võrkudest, mida me hoogsalt siin välja vahetame. Kindlasti kõik on kuulnud, et valguskaabli põhinev võrk on tulevik. Ja me oleme tõesti hoogsalt alustanud ka nende vanade vasekaablite välja kaevamist. Aga see ei ole veel kõik, et tegelikult lisaks sellele elektroonilisele prügile on ka digitaalne prügi. Ja kõik need andmed, mida me igapäevaselt kasutame. Sest keskkonnale jalajälge tekitab ju nii selle andmetransport, kui selle andme salvestamine kuskil siis seadmetes.
et erinevate hinnangute kohaselt aastaks 2025 tarbivad erinevad andmekeskused maailmas 25% energiast, kogu energiast. Kui me selle probleemiga ei tegele, siis peagi meil on suur energeetika kriis maailmas. Lihtsalt sellepärast, et me ei kustuta ära vanu e-kirju, ei tee puhtaks oma telefoni mingid otsinguid. Kas on veel mingid näppu näiteks, kuidas ma ise oma digijalajälge siis vähendada saan? Kõige lihtsam võtta kõik oma seadmed ette ja kõik kasutuna seisvad andmed sealt ära kustutada. Sest üks asi, mida ka võib-olla tarbija igapäevaselt ei taju, on see, et tänapäeval kõik need seadmed on ühendatud interneti ja ühendatud erinevates pilvekeskkondadesse. See tähendab seda, et igast andmest on veel mingid koopiad kuskil pilvekeskkondades. Kui selle probleemi olemust pildikustada, siis näiteks Eesti keskmine interneti tarbija oma tavalise interneti kasutusega 2 kuu jooksul tekitab sama jalajälje keskkonnale, mis Tallinnast Riiga lendturismiklassis. Me oleme ka ise ära kaardistanud oma keskkonna jalajälje ja tegelikult selle kaardistuse käigus on selgunud, et 97% tegelikult sellest keskkonna jalajäljest asub väljaspool meie ettevõtte otsest piiri. Ehk siis mitte see otseselt mõjutatav, vaid kaudselt mõjutatav osa, mis on meie äritegevusega seotud. Meie oleme ellu kutsunud sellise aktsiooni, mida me kutsume digitaalse prügi koristuspäevaks. Selle kohta võib andmeid leida koristuspaev.digitark.ee aadressilt. Me oleme korraldanud seda aktsiooni nüüd 2 korda. Jaanuaris on tulemas 3. selline digiprügi koristuspäev. Ja kui esimesel korral osales 70 ettevõtet, siis järgmisel korral juba 2 korda rohkem, 140 ettevõtet. Kui me tahame seda maailma muuta, kui me tahame päriselt muutuda süsinikdioksiidi mõttes neutraalseks, mis on meie suur ambitsioon aastaks 2030, siis me ei saa seda mitte kuidagi teha üksinda. Selleks me peame inspireerima enda erinevate initsiatiivide ja aktsioonidega meie partnereid ja kliente siis tegelikult selle probleemiga tegelema.